Psst, dziś będzie o sofach Togo, których projekt zapoczątkował kształt tubki na pastę do zębów. Muzyczkę poproszę. Ich twórcą jest Michel Ducarroy, francuski projektant mebli, który zainspirowany formą wspomnianego opakowania stworzył w 1973 roku dzieło, które zadziwiło świat. Największym szokiem okazał się brak drewnianej podstawy i podłokietników, bez których ówcześnie mebel do siedzenia nie mógł zaistnieć. Sofy Togo były pierwszymi na świecie siedziskami wykonanymi w całości z poliuretanu, pozbawionymi zwartej konstrukcji i sprężyn. W Maybell znajdziecie szeroką paletę materiałów, którymi na Wasze zamówienie pokrywamy wybrane moduły. Odrestaurowanie przywraca vintage egzemplarzom dawną świetność, a kolory skór naturalnych, tkanin welurowych czy sztruksu pozwalają precyzyjnie wkomponować Togo w miejsce do spokojnego życia. Ta rolka jest także zapowiedzią wiosennych Togo nowości, które już niebawem pojawią się w naszym sklepie na maybell.pl.